is the station with the latest state-of-the-art broadcast equipment. Mula sa mga tao at kumpanyang nagsimula ng FM broadcasting sa Pilipinas. Now they are back to make broadcast history once again. Broadcasting live from the heart of Catbalogan City, heart of the city. This is MSFM. Oras sa Pilipinas, 11 minutos nakalabay an alas 9. Ngan padayon kita nagkakaurusa, nagalinsusunod dinhi ha aton programa 105.3 MSFM. Kaupod niyo Kuya Hermie ha mga huring han haropoy. Ngan ini na. Pamatian naton an mga pulong han kalipay. Abaton naton an kamingaw han mga pangandoy. Namnamon naton an katam-is han aton yaraknon. Dinhi ha 105.3, Siday ha mga huring han haropoy. Ha kada sugad nga takna, aton pamamatian an mga siday nga iyo hinimoan. Siday nga iyo ginpadara. Siday nga naggagahin hin gugma ug paghingyap. Siday nga ginhuhuring han haropoy. Dinhi ha aton programa, ha mga huring han haropoy. Sumala han akon pagpasabot kanina, nga makarawat na kita hin mga siday nga iyo papadara dinhi ha chat message, dinhi ha akon Facebook, o bisan akon email, o bisan igdulong niyo ngadi ha istasyon 105.3. Ngan makalilipay kay may nagresponde ha aton, naghatag an iya siday nga amo naton babasahon yana nga kagab-ihon. Kundi an nagpadara han siday diri karuyag niya magpakilala. Karuyag la niya nga mabasa an iya siday nga an ulohan Ha Luyo han Kairas. Ha Luyo han Kairas. Kairas hadton tawo nga ak natapuan. Nalilisang baga hin kidlat. Nakimas, nagdadalagan. Ak ginkinitaan kon tipakain, ha pagtipaunhan ak ginpipirit. Ak tukib nga gin-aninaw kon ano an hinungdan. Gilas gud man, diri maaram kon mag-aano, samtang nagtitikahirayo, dida ko napiho, kay ha pagluyo han dako nga palanas, sapit han marampag nga patong, tigda nanimaho. Ngan an mga layaw nga kababuyan, tigda nga nagrisyo, nag-aringasa pamiling. han ginbilin nga daw puto. Ha luyo han kairas. Usa nga siday nga ginpadara nganhi han aton programa nga aton ginbasa. Siring ko pa an akon pagpasabot ha nga kon magpapadara kita hin siday nga akon babasahon ha katapusan nga bulan hit nga Biyernes hit bulan, akon iton kikitaon kon ano pinakamaupay ngan makarawat gihapon kita hin mga premyo. Usa nga poetry book tikang ha akon, ngan load, ngan higayon igpasamwak an iya siday live dinhi ha aton programa. Ngan padayon kita dinhi ha aton pagkaurusa.